Siemanko. Nie wiem, czy wiecie, ale ICS-y to są naprawdę fajne giwery. Bardzo fajnie się składa, bo dwudzielny gearbox super. Jest tylko z nim jeden mały problem. Problem numer 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Od niedawna pęka po prostu listwa popychacza. Tutaj zobaczycie, w którym miejscu. Tutaj. No i walczę sobie dalej.